Комиын бӧрйисны медбур дружинникъясӧс. Торъялана, мый на пиын лоисны и шань аньяс. Конкурс регионын муніс нёльӧдысь. Вермысьясӧс индісны кык тшупӧдын, кар да районъясын. Нӧшта тавосянь козинлӧн дон лоис кык пӧв унджык. Анастасия Тюрнина тӧдмаліс, кыдзи бӧрйисны вермысьӧс. Тышкасьӧм, пуртӧн доймалӧм, кутӧмъяс. Нёль во дружинникалігӧн юркарысь Анастасия Размыслова аддзывліс быдсямасӧ. Доброволечавны заводитіс 18 арӧссянь. Аслас зільӧмысь унаысь ошкывлісны. 21-ӧд воын вермыліс конкурсын, а тайӧысь босьтіс мӧд места. Шань ань уджалӧ больничаын, оз пов отсасьны пӧрадок бӧрся видзӧдысьяслы. Участвуем как понятые либо свидетели. Ми кыдзи гражданскӧй йӧз петкӧдчам свидетельяс пыдди, и мый корӧны, вӧчам, отсасям. Погонаясысь кӧ полӧны, дружинник дорӧ кокньыджык матыстчыны, мыйкӧ юавны. Карса дружинникъяс пӧвстын медводдза места босьтіс Усинскса олысь, коймӧдӧн лоис Ухтаса водзмӧстчысь. Нӧшта наградаяс нуисны Кӧрткерӧс, Вуктыл да Емдін районъясӧ. Босьтісны 60, 40 и 20 сюрс шайтӧн. Донъялісны 10 тшупӧдын. В объявлении увидел в телевидении, решил вступить. Уджала вахтаын, пыр петавла ывлаӧ. Шойччан лунъясӧ пекнича, субӧта, воскресенье быть. Аддзи телевидениеысь юӧр и шуӧ пырны народнӧй дружинаӧ. Доброволечьяс лыдыс пыр содӧ. Талун республикаса 30 дружинаын 451 морт. Пӧрадок бӧрся дӧзьӧритысьяскӧд кольӧм во на эрдӧдісны 1600 административнӧй торкалӧм. Но ӧткымын муниципалитетын уджыс котыртӧма абу колана ног. Шуам, Воркута да Кулӧмдін районын. Либо это вопросы взаимодействия с органами внутренних дел. Либӧ найӧ оз сёрнитны меставывса веськӧдлысьяскӧд, либӧ вежсисны дружина командаяс. Та вӧсна колӧ босьтчыны тайӧ уджӧ, пӧрадок бӧрся колӧ видзӧдны. Республика могмӧдӧ удостоверение жилетъясӧн. Та кындзи вичмӧдӧ сьӧм правительстволӧн фондысь капюшона курткаяс вурӧм вылӧ. Мынтысьӧны час лыдысь, сетӧны бассейнӧ абонемент либӧ тренажёрнӧй залӧ. Усинскын отпуск дорӧ содтӧны лунъяс, Княжпогостын оз ков мынтыны муысь налог. Муниципалитетъясын дружинникъясӧс ошкӧны быд ногыс. Анастасия Тюрнина, Ольга Коняева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.